Muy buenas tardes, queridos amigos. ¿Qué tal? ¿Cómo se encuentran? Espero que bien. Y vamos con otro poemita. La casa de mi infancia no está afuera, se titula, y es de Orlando González Esteva. Dice así: la casa de mi infancia no está afuera, sino dentro de mí. Sobreentendida, tiene el tamaño justo de mi vida y tendrá el de mi suerte cuando muera. La casa de mi infancia es la manera en que escribo. No tiene otra salida ni otra entrada. El tiempo que la cuida trasciende aún en otoño a primavera. No tiene más puntal que mi persona ausente, y como ella juguetona más triste en lo profundo, los regresos que alguna vez soñamos son despojos. No tengo más ventanas que sus ojos. No tiene más familia que mis huesos. Así concluye, amigos. Espero que les haya gustado. Y los dejo disfrutando por aquí de lo que resta del videíto y sacando ideas o simplemente disfrutando un paseo por viejos lugares de recuerdos que nos traen de nuestra propia vida en muchos casos. Bendiciones para todos, nos vemos en la próxima. Sean muy felices y sigan disfrutando lo que resta del videíto. Hasta pronto.